Wassalamu alaikum. Asabak khair. Mangano mbalasara chikachabi. Arindindra. Na sasasasan. O en parlementaire arui. Mbola miskin ki mayirata. Tink mayita tsara mbola misin gilamasu. Asad maringin. Numua. Awa timbazaza ataoko hoe amin'ny lapany gido aloha ataoko lapany gido na lapany maki atimbazaza o mafana resaka fasafasy eto ny nahagaga ny maro rehefa ny député nangataka hoe mba toa lavalava ny fivolagnana raisindreto solombavambahoaka atsika Madagasikara hoe 7 minutes atao 4 minutes. Kanefa ndraiky nahagaga olo jiaby hoe rehefa ngiay zamabe tsy azo fa itsay Christian ndraiky nandray fitenenana adiny 4 tsy volaniko hoe adiny 5 na hoe 4 heures à 5 heures de temps fito taogno anao teo zamabe tsy Christian raha volagninao zamabe tsy Christian koa be ny vita nisy fiatraikany tany vahoaka mahino antsika mahantra jusqu'à banque mondiale nagnaboaka le efa matreky agny amin'ny $3 ny fiainany zanaka malagasy ankehitriny de zegny anareo mivolagna tsy Christian oh zamabe ra Krisy la clé koa fa folaka tsy mety atao duplicata mialaza la tsotra raha ny volagnin'ny Zandrilahy Gasikara honorable Omaly rehefa tsy mavita asanareo nareo miala zay neteto matetiky mivolagna mbola tsara Krisy tsy Christian mivitanareo tsy social-mbahoaka tsy ny fampianarana tsy ny culture velo-tegna mbahoaka zay baka ambilaniko egny tsisy anareo ndraiky milebaleba karaha manareo tsy tapaka tragno pitranareo motro iaignanareo rano igainareo vola mbahoaka fa vahoaka tsisy anareo fotony mandinia anareo misy volagna zay tam'za mbola classe de firema ouais ndray za mbola 5-9-7e fa tsaroako tam'zegny misy volagna zay nataony dadilako tamantali tagny pe à son âme ko olo mantali mety mahay izy chef quartier fika ina izy na hoe Zamany Louise andrepedanagna anao dadilako amboatapaka wizy zegny anareo miala baka tarifa yan'olo hoe igny amboatapaka oye fa hita maso tenareo kenareo miamby nino miamby andafadra hanamotramotro vahoaka koa ampigatra vahoaka koa Zambambika Krisy
anao navy tamin'ny place teo ma premier ministre anao tendanao langaroko anao zao tendanao pop hitako fa io koa ro mikonkono io ambila ro mikonkono nandeha ie fa hitako ngerô parlementaire miaraka aminarô ao fa amin'ny assemblée ao fa kajo rô mitandregny vandonarô ministre telopolo magnano hoe tsisy mba ministre raiky vantana normal anao premier ministre donto karaha rô koa mankabe atokonao langaroko navy teo alatsiny samabe anao ndray premier ministre fa koa fa tsy manjary ataonao volagnine atsika samy sanakadio anao volagna baka bidjeka za baka mataly atsika samy sanaka karabe fa raha ataonao koa tsy manjary anao riato koy anao mahavako politique tsy siavako donc matoa rô député aby rô ndre mipomba anarô fo mimpagnaraka anarô fa midéputé sasandrô fa mamango anarô tefaka varaka pa narô mbo io donto anarô volaniko zegny anarô le araiky tegna hoe amboa tapaka oihy vonavy vahita edy masitainarô tsy anjara ataonarô vahoaka fa magnasasa anarô zo midriky rô député reto miambigna zovy koa narô zagnahary volagna sa razagna agnanefaka anarô mba maiza megnatra zalahy volagna baka zay raha tianarô mbaka atao hoe fa malaza ny gouvernement malagasy fa vahoaka ny mikorontana zegny ratsy raha mahazatra anaro ratsy raha mahazatra anarô ministre anarô reo firy ny mandafy tanindrazana ary firy mizara tanindrazana tsy volagna atsika raha vatomanga ndraiky rajoely agnatin'izegny anao zamabe rakrisy tsay Christian signalé allo midira tapa koa tapa narô rôly za jo normal anarô ministre anarô gouvernement agnisan'ny mandroboka mamotiky ty tandrazana ty reto pitra waka agny ambany agny magnarato tsy fatao koa ny préfet magnano ny ataony ny gouverneur magnano ny ataony président fokotany magnano ny ataony ny direction madinidiniky amy district magnano ny ataony azalahy anarô olombelogno volagna bako anarô olombelogno olobe foringa zamabe Christian e tsay anao koa fa volagnin'olo karaha zay miala zalahy rajoelo miala ino e vahoaka reo patsare tsombo vava reo koa ny révolte tegna avy anketiny révolte aza milefa ozy aminarô aza milefa narô karaha matanjaka tsisy raha tsy jaliany vahoaka tsisy raha mba nampiadagna vahoaka anao bokoa masaky mivola pendant 4 heures à 5 heures de temps anao blablabla mialatsigny tegna mialatsigny
asa to karaha firenena fandebiasana toera koa anao fa tsy mavita miala ekipinao koa fa tsy mavita andesa miaraka aminao présidentanao fa tsisy rapare andesa miaraka aminao fa aza bodigna le toera io tsy novainareo boko io tsy andesinareo maty fa io ny antaranaka zanaka manjafy ny malagasy donc Zamabe ra Kristy Premier ministre ampodiko aminao ndraiky vola tsy ny fihoahoahoanao pendant 4 heures 5 heures de temps tatsimbazaza tamin'ny assemblée oeke nahavita nareo tsisy raha nefanareo nandafo tandrazana zegny raha nefanareo nandrava fanagnambahoaka zegny raha nefanareo fa koa anao président Rajoel sy ny firongony gouvernement ndesinao ary sasasasana amin'reto députant ndraiky reto sénatin reto tsisy rapare ankasitrahako ary isorako ny député sasasasany nampiara-dieto aminareo ara sa ny volagna no moaly ndraiky niany magnaboaka aminareo fa reo fahempoka koa fotony fa maresaka volagna mahazo roa amin'ny district amin'ny vahoaka andesindreo agny fito taogno zegny Zamabe fa be zegny izy koa 21e siècle zao tsy haiko fito taogno zegny fa intelligent fa nareo ndraiky lohanareo be hatokonareo babero jeritsisy izy volaniko zegny anareo koa magnano amboa tapaka hoizy zegny anareo io anareo na fahita eto masitainareo baka tary fotony tsisy hoy zegny anareo nde olombelogno fa nataonareo koa fa tsy manjary anareo fa tsy matsapategna aminaka anareo amboa tapaka hoihy na fahita masitay fa tsy anjary ety baka randeha tô fa io midoko io karaha babery tsisy lahy iny tsisy vavy in'igny 30 millions population zala andeha pijalinareo avandivandesanareo ry sasany zay boka président Fokotany mandrava zay boka nangalany ry sasany place ho président Fokotany andeha ndrava fanagnambahoaka fanagna Fokotany amin'ny Mbarubeo incroyable tsara mavozony volagna magnasa olo fotsy ataoko jusqu'à président Fokotany amin'ny Mbarubeo kolokolo numéro 1 marakatsaka iska teteky magnatriky vola amin'ny préfet mbo avy Mbarubetsika avy koa misy dossiernao ty préfet biafa tsara be sofinao boka io Angelo anao ndraiky magnangy maso Ambarivato ndraiky nkifinao io ke anareo amin'ny gouvernement Rajoel la nahampy Andry Rajoel 16 ans nareo nitondra io fa hoakany vonenareo zay ampy tofoko leo fa tsy mila nareo eky olo aza forcegna ndre zao tontolo zao fa tsy miaccepter existence nareo amin'ny pouvoir fa aza atao karaha io vahoaka zay de manoagna zegny député matsapa fa vahoaka anazy mijaly ka ijotso amin'ny lalabe zay manoagna ary zay pour allo ipoko ny raha
koa ro fa tsy misy jery kabary tamin'ny tongorosy tamin'ny 5 amby tongorosy tamin'ny 5 ambinyambiny tongorosy mbola iny de kabaro andeha balabalanao aminay Tsimbazaza eto tsy Christian anao koa monstre anao Zamabe anao monstre langariko tendanao navy teo miana anao biatiko babero anao ndray premier ministre koa fa tsy manjary raha ataonao tsy manjary miala azovy député tsy nitomagny no moaly ndraiky niany tamin'ny assemblée amy raha tsy manjary ataonareo be milahara zegny sady mamengotra marary vity vakivaky mba misy jery zalahy olo koa fa kola zegny jery feno fotony naviany fagneva io raha mampagneva zegny aviany hoe fagneva mataonao nisy fagneva nagnevanao le raha mba nanakotro le raha maloto agnaty lohanao fa niananareo kola pila tsisy raha pare zay baka raha mazatra zay baka raha ratsy mazatra anareo miambigny vahoaka ijotso amy lalabe miambigny 30 millions population ijotso amy lalabe baka vonenareo baka nareo nde iaccuse fa hoe pitariky vahoaka nila korontagna nino tsy mampiala anareo moramora anareo navy teo koa tsy nitirena orogno e wala tsy nitirena tenda tsisy raha manjary vahoaka migny amy 3 dollars normal zegny anareo vola hoe misy raha nanjary mialatsika aminao Zamabe Christian nieko aminao volongo anao miala mission anao fa nataonao 7 ans basiky zay fa hen'olo fa hitan'olo raha jiaby nataonao tsy nanjary mba nino raha namboarinao amintsika ambilibe io mba mbarazabaka fa nisy natao ary fa misy ny fa vita ino nefa mba mbaraza raha mba nataonao amin'ny RN4 en tant qu'anao premier ministre raha mba nataonao Diego en tant qu'anao sanaka ny Diego magnanaova karaha zay ndray tsy be natao fa nipetraka ho an'ny tantara fa zay tsy nampijaly vahoaka zay tsy navandy tamin'ny vahoaka za baka bitsaka za zanaka ny Diego dadilahinao bitsaka ndraiky Diego asa magnaraha mampivolagna mon père ndraiky masera raha ratsy fa nivolagna député jiaby na pombanareo na tsy pombanareo ministre zay hoe ministre zay hoe ministre zay hoe ministre zay hoe adosoa fa tsy mamango normal anareo tsy madoso parce que mpagnano business miaraka aminareo io neny volagniny ateto gouvernement ndesinao Zamabe io gouvernement copain copine copine copain copine copine copain copain izy koa anabaviny zalary somenareo bon anadanao efa miene place amy fitondragna izy koa ndraiky anadany zalary misomaraka ary aema raha vavinao fa miene fitondragna zegny raha misy amy fitondranareo normal manjara fandroka tapaka hoy zegny nareo na fahitanay mastainareo nefa tsy manjary aloha nidirako ambario be ivolagna Diego saraiky za izy koa karaha iny ataonao rano tamin'ny voalohany député-nay Diego
bora déréglé. Donc fa tokony va problème tsika tadiego fa anao niambigna sasaka niambigny tity zay nareo vao navy amin'ny tragnony gidro Tsimbazaza nagnasany wa j'espère ho atsika vahoaka ny Diego igny volagna nataony bora déréglé igny mba hitagna vokany. Za tsy nikisotra anao rahalahy fa za mivolagna fo hoe j'espère ahitagna vokany miambigny zay vahoaka ny Diego. Mitodika aminao za PDS ne Diego asa koa fa tsy vitanao miala koa anao zay PDS ne Diego Tina Edmond asa koa fa tsy vitanao miala tanàna maloto mavandy izy boka igny raha nivolagny député nareo o lalagna mo namboary o tsy lalagna voamboatra volagny député tsy zay eka accord sary vidéo bokane isan'andro ndraiky député nareo eky nivola o tsy raha zegny tanareo zegny vahoaka ny Antsiragnana vahoaka ny Diego za zanaka Diego karaha nareo atsika samy zanaka ny Diego tsy karaha io nataony niegny ta Diego teo Tina Edmond. De raha koa fa tsy vitanao Zamala mialaza la déjà fipitrahanao akeo fa tsy egny fa tsy narigny papier sur blanc nipitrahanao teo signature en blanc dikan'izay miala en blanc koa anao madodo io tsisy olona andeha volanao anao koa miala fa igny za zokbe surtout amin'ny mahazanaka Diego za miambigny 1 mois ameko délai 1 mois nareo Diego amin'ny fitondragna ao raha nivolagny bora déréglé igny eto za mipody aminareo agnatin'izay ndraiky koa misy raha tsy manjary za mipody fo za mipublier manafinaka misy mpangala sary maro za agny tsy araiky tsy aroe tsy telo tsy efatra ke raha koa fa tsy anao Tina Edmond PD spécial mialaza la anao koa tsy nitiregnana avy teo la tsy menacegny ampidana amin'ny place-ny maire-anay igny mehe magnatogny zay vahoaka mehe mikoragna aminay vahoaka mehe mitandregny zay vahoaka ary mehe mitsidiky quartier-nay vahoaka rangona PDS anao mba taia quartier nantognonao mba taia quartier mba nitandregnesanao tsy haiko mba magnontany anareo vahoaka amin'ny quartier maromaro Diego io koa za hoe mba tongoina amin'ny nakazo okibe koa izy koa navy taminay teto mizaza he le PD spécial mialatsigny za ne mivolagna za tsy magnasa olo fa za mitandregny feony vahoaka feony fieritreretagna anaka feony vahoaka zegny marary amin'ny vahoaka marary aminaka na toliara na fianarantsao na tamatavy na ia fotony za gasy fa za tsy pétrole amin'ny ambaribiaby ka gasy ka igna hoe pétrole za gasy malagasy fa za tsy pétrole carburant jotsa ambaribetsaka nao niany Angelo weekendinao tsy laminanao tsara dossier spécial aminao ty ary ty dossier ty alefany agny amin'ny ministre misagna izy ty ary vakiko raha agnatin'izy ty Angelo préfet Mbaribe zegny parce que rangona vianao io anao magnambanimbany zay Mbaribe anao magnano zay vahoaka Mbaribe
tsy mamelogno anao zay vahoakany Ambaribe mamelogno anao fotony karamanay milomanao amilomanao vady amanjanaka anao préfet Ambaribe volanko zay tsy falanao mamalenga zany isan'andro mivola aminao valia za aza mangataka anao préfet ny Ambaribe ko masaky ataova fasafasatsika mirala maro koa nanareo mangatako fasafasa tsy masaky raha maloto tsary nisy préfet taminay eto Ambaribe teo nagnano raha ataonao io Angelo eto za mitodika amy raha lahy Paolo anao président ro io tsy hitanao ma raha ataon'olonao io Paolo sa anao tsy tia lala hoe fa za zao président eto zay ataony manafinakagny amy lainy anao ne président ro administrateur ro Paolo e anao fa tsy mivolagna kabarin'ny droit de l'homme nefa nanao mitety zao tontolo zao lera misy conférence fa misy forum ny droit de l'homme anao tsy vola zio koa midika amindreto administrateur civil nao reto magnambanimbany vahoaka magnandevo vahoaka tsy mitandregny vahoaka agnisan'izay préfet ny Ambaribe Angelo mangigny anao en tant qu'anao président ny administrateur Paolo zandry Paolo mialatsigny aminao zandry za tsy malegny anao fa resiny andraikitinao ama président anao any trop ataony Angelo amy vahoaka ny Ambaribe tsy vitany Angelo za raiky teto za fa nivolagna ministre ny intérieur e mba fidifidiana olo alefanareo amin'ny Ambaribe io fa zay fa kajo mafia zay fa kajo lamboto zay fa kajo maboto alefanareo bakagny avy aminay io amin'ny Ambaribe amy district o amy préfet o misy olo miaboko asa tsy nany izy naviny any izy magnano fa izy tompony mivantagna aminao zay ministre ny intérieur resy nandraikitrinao maloto préfecture any Nosbe maloto ola roe magnambanimbany vahoaka ny Ambaribe amy préfecture ao Angelo ndraiky araiky masony Ambarivato Katsepy ino Ambarivato ankivigny io mbalagna maso io anao volagna izy miza Ambarivato sa miza ankivigny masonany amizagna sora amin'io ratsy karatsy asaboay ke mentefa aminao za ministre ny intérieur amboara préfecture anay ao fa trop corrompu maresaka loatra o na le araiky vavy mbalagna maso ankifigny Ambarivato masonany io na ingay Angelo Bihorogno kizembindrazagna io fa ela zay teto ministre ny intérieur mivolagna raha zegny fa niany zagny ambaranao indra mandalo fa ela za teto nanetrinetrinao zandrila Paolo za tsy mivolagna za tsy mitianao non fa ama président ny administrateur civil anao resy ny andraikitry zandrila asa tokia tragnotragno le raha vahoaka koa fa mitaregny ndraiky vahoaka nangigny mba tandremigny esa koa le solony vavany vahoaka zone tsy nidebité fo solony vavany vahoaka zay hety solony vavany vahoaka fotony vahoaka tsy ambelanareo vola ambilamy vahoaka ambilabaka vahoaka volagna arignesanareo adalagna ataondreto mpiasa mpanjakagna alefanareo gauche à droite reto alohany amakiako raha ty za raha koa tsara ankatsareko fa raha koa tsy manjary riatoko gauche droite
Mitandregny zandrilahy honorable François Rousse Labanane zany ihany. Za tsy volagna hoe 50% wala 40% ny kabary nataony ihany aminaka zazoko be fa tsy tokony ilamy karaha iny fivolagnanao izy zandrilahy. Aboafy io malelahy anao inga karaha ataoko za mivolagna aminareo io. Sagnatria ny vava anao tsy pelaka. Zandrilahy Rousse François Labanane tsy tokony nalemy karaha iny anao ny volagna, tokony riatinao mare ro ka zabaka daraka oui sirtisy. Itsy ny volagna ministre ny sport, itsy ny volagna ministre ny enseignement. Zahava Bora déréglé, zahava Gaskara Fensoa, tokony karaha iny nataonao. Nakavolako ko magnaraha tsara akatsareko fotony misy fiatraikany amin'ny vahoaka. Fa koa nagnaraha tsy nanjary tsisy fiatraikany amin'ny vahoaka, anao tsy maintsy hoan'ny zoko be jusqu'à mitaolagnanao. Ke tsy nivolagninao tsy nahampy zandrilahy François Labanane fa misy raha tsy nivolagninao. Apiteko aminao volagna. Azovy moa ny tegna ambadiky ny raha fandravagna tanin'olo Ambaribe. Anao koa vrai député mitia zanaka an'Ambaribe, tokony volagninao zay. Atianay agnambaranao zay vahoaka an'Ambaribe zegny. Fa tsy olo araiky, fa presque 17% taniny Ambaribe losin'olo araiky. Azalahy, ohatry loatra trosan'olo io tamin'ny Siramaka 17% taniny Ambaribe alain'olo araiky. Mbambaraha baka. Teziny Siramaka nivolagnanao parce que 17% taniny alain'olo araiky Ambaribe io taniny Siramaka. Ohatry ino trosan'olo io ambaraha vahoaka ny Ambaribe fa tianay ke taniny Siramaka 17% managnambiny poussière andelen'ny société-n'olo araiky. Azalahy, ambaraha direct anareo Ambaribe na lafa mba fahenay. Tanareo rabla iny. E Mara Group, ni la nataony PDG na rabla iny juste amin'ny hélicoptère nany. Ro vahoaka anaka. Nagnino izy vahiny masaky mivolagna karaha iny ka nareo topitany tsy masaky mivolagna aminay topitany hoe anareo koa ny falafo mba fahenay. Fa hoanao DG Sirama, leran'olo mandeha mitaky misy tany misy taratasy amin'ny tany Sirama, milabalabanao baka agny. Antananarivo any josy amin'ny Ambaribe, manaminambitra olo, manevatevana olo. Et pourtant anao général. Io ne volanko aminareo. Gradinareo io tsy leonareo. Na raiky agnaboanareo io, na raiky agnabosoroknareo, na raiky amin'ny tratranareo. Étoile 10 io tsy leonareo. Magnanaova karaha De Gaulle. Étoile aroe fo, izy général. Zisaky izy rebaka. Tandema. Ampatsiaroviko anao tantara nataonao DG Sirama. Mbola ifanojo velogna antsika rahalahy. Raha nataonao nabaviko iny. Niny donia iny. Vidéo aminaka, dossier aminaka. Fampiambigna antsika zala. Anao nga ho DG Sirama mandraka maty. Zanaday ny volagna anao zay nga. Ary zay vahoaka ny Ambaribe miambigna anao. Amin'ny raha nataonao anabaviko iny, raha nataonao reninay iny, raha nataonay ravavinay anabavinay zandrinay iny. Mivantagna aminao volagna zay DG Sirama. Ke eto zay mangataka
ambaraze olo ty ma olo niny ke nanagna trosa amy sirama 17% tany ambario be tany sirama ka hoe alainy aboise ko raha zay ministre ni DG sirama aboise kony valeur ny trosa zegny ambaraze vahoaka karaha nataonareo nandeha nitrosa téléphérique 152 000 euros aizo io mianto karaha nataonareo nandeha nitrosa gauche à droite vola tsy hita tsisy raha vita za mabe raha crise amizay amin'ny assemblée ry 4 heures à 5 heures de temps bla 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 tsy haiko izy nanjaro journaliste amin'ny radio FM samin'iny body aminao zagny angelo préfet n'Ambaribe ndraiky io mbalagna masonao io ambary vatony kifigny izy miza io amboara masonazy ambaranany fa zio ty fa misy olo magnamboatra maso mialatsigny aminao raha nabavy mpanakanto igny nandeha tany Afrique du Sud izy nagnamboatra masonany izy io mahita normal poupy zay jiaby niantra tamy Saint Joseph teo iro igny zokizokine izy classe de 5e zay Saint Joseph Andohalo io za classe de 7e agnontany hoe poupy tamizay mbola tariko lolo sy ny tariny izy miala boka teo izy nandeha amy Galiny za niala boka teo za nandeha amy Sainte Famille masonazy tamizay mbola boana marika tsipy poupy pira io mialatsigny aminao raha nabavy ke raha misy amy préfecture ane Ambaribe ao monsieur le ministre zay hempaka zay vahoakany Ambaribe hempaka zay ndraiky la olo biorogno ndraiky kizembindrazagna ty fa io ny mamotiky préfecture ane Ambaribe miala adosoa fa tsary nisy raha nanjary nataony raha nizy navy teo zisaky izy nazo ny kizembindrazagna hoe nitodika ministre ny tourisme za parce que taratasy ty mikasiky touriste ino raha misy raha misy ministre ny tourisme ambaraza koa hoe aie moa lalagna misy hoe olo baka agny a Pologne agny avy magnano guide tourisme amin'ny Ambaribe eto mba ambaraza koa ministre ny tourisme izy boka izy natopiny député ne François Roussy Labanany fa tsy nasaky ny tonony fa za nogniny raha misy amin'ny Ambaribe ao ministre ny tourisme ary ty préfet no Angelo ty ambadiky ny raha io ndraiky io mbalagna maso ambary vatony kify io déjà izy tsy adjointe izy mangala place ma adjointe izy misy adjoint zay managna adjoint préfet zay arehareha any Ambaribe koa adjoint fa tsy niananao mbalagna maso be na avy eo ndeha commande zay eko aminao ambale valise alohany kabaripo ka zao izy ministre ny tourisme mba tianay vahoaka azavenao aminay nino mo antony reto polonais reto miala baka Pologne agny na avy amin'ny Ambaribe eto andeha hagnano guide mamotiky zanaka any Ambaribe miasa zay koa managna syndicat managna association managna fikambana zanaka any Ambaribe guide fa potehiny reto tsy mataotody reto vakiko soratra ty hoe sy ty boka tsy nazava loatra fikambana ny mpisehatra amin'ny fizahantany guide eto Ambaribe hoan'ny monsieur le préfet eto Ambaribe Angelo
olo reto monsieur le ministre rango talohan'ny Pâques talohan'ny Pentecôte mikongokongo bureau-ny préfet-nay io tsy alainy tsy tandrinesany iny raha valiny hoe asa tsisy le tankoragna aminareo fa io tsy important ha lerana anao iraindreo raha Vatomanga irany azovy rajojo rajoela andehanao sy ranja androaka vahoaka andehanao sy sakaty androaka vahoaka anao misy le temps important fa ty fiaignany zanaka ambario be anao tsisy important voantsorokonao ke za mitodika aminao ministre ny intérieur ministre en tourisme resy ny andraikitrinareo amle zalahy ty fa hempoka zay hempoka tofoko toizako vaky teny fitarainana anao ataon'reto olo reto ataoko ankapobeny fo raha tiandreo volagniny ato fa saotra ty tsy de mazava fa asiko hoe fax ty nazoko saotra tagnana boka sy ty aty tsy mazava tsara koa bon ankapobeny zay raha tiandreo volagniny resaka guide volagnindreo io mba asa fivelomandreo vady amanjanakandreo eto ambario be misy andian'olo miditra amin'ny asa tsy tokony dirany eto amin'ny faritra ambario be magnambanimbany ny asany fanaovana guide ary tsy magnisy fotony asa fanaovana guide eto ambario be nagnatony préfet zay aoro tsy ndraiky tsindroe tsy nalainao izy Angelo tsy nasianao fotony reo réponse-nao tamindreo zegny za tsy haingo misy le temps fa mbola amin'ny secrétaire ao fa anao ndraiky misy le temps lerany voandeha coup de fil hoe anao tsy maintsy mandeha sakaty anao lomay ndraiky gendarme mandeha sakaty tsy maintsy mandeha anao sy ranja anao milomay parce que misy pesosy fa reto zandry reto ralahy anabady mananjanaka manambady karaha taonao mipetraka amin'ny tragno mpanjakana tsy hainao matragnom-bahoaka mpitrano Angelo mitondranao vadinao ndraiky zanakanao io tragnom-bahoaka io karaha zay koa ataondreo zandry reto didiny gasy zanaka ambario be ro ty za miaro mamelogny tragno mamelogny vady amanjanaka ro io magnefa tragno ro io fa ro tsy mipetraka amin'ny tragno gratuit karaha anao mindoboka mipetraka amin'ny tragno magnefa anao hitanao izy bako toizako raha ato dia mitaregny zay ny fikambanam-beny guide eto ambario be amin'ny raha misy tsy ara-dalagna ataony reto polonais tsy fantapiaviagna reto manjakanjaka midika amin'ny asa fanaovana guide ataonay zanaka ny ambario be eto a Madagasikara anaran'olo itompony andraikitra amin'ny raha io Andriamatoa Daraiky io zegny lehibe ny tompony andraikitra amin'ny reto polonais magnano guide ambario be hazala rangonim-biagna koa ma nisy olo baka tsikôtsotsôro andehagnano guide amin'ny tany tsinonany maro raha ataonareo ty zay ne raha volaniko aminareo raha manomboka ministre fitsaragna ministre finance ministre intérieur ministre en sécurité publique ministre en énergie anao farany naloto tamin'ny assemblée to eko aminao nao Olivier
ministre de l'énergie anao miala anao kaza miambigny remandement avec fa anao miala deny zo fa Madagascar jiaby nivolagna anao tamin'ny assemblée ministre en tourisme lalagna baka eo managnapidirana ro reto olo reto polonais reto magnano guide ambario be ty taratasy sao ataonareo mavandy koa zoko be ary taratasy ty fa plusieurs fois nateriny reto fikambanagna misy telo ro fikambanagna ty nisigné raha ty en préfet Olivier azafady ndraiky tafanony zamabe Olivier Mafaly eky tam préfet Angelo tao tsara nasiany fotiny nambarandreo manafy ty ko fanjava raiky mahampy eritreretra baka ry vahoaka depuis Pâques volagnindreo ingaty ndraiky navy Pentecôte ndraiky ho faragna koa mois de juin izy tsara nivolagna ke hoe nisy le temps nitandregny mba nandrendraikitra mialatsigny zala mialatsigny zana mitany moaly ino maratsy nanjary nataony ambario be anareo fitondragna ty avianareo magnano zay ambario be raha tsy manjary karaha regny mba tiako valiagna mba valianareo baka ino nefa nareo niala baka antany nisy anareo tagny tsy velogno tagny navy namelony tegna aminay eo nazony kizembindrazagna aminay eo ingaka ditevany io aminay eo mbola paraparinareo mitsirariny vahoaka reto ane zandry tsy mangalatra reto ane zandry mamelo tegna mamelo mbady mamelo njanoka mampianatra zanaka fotiny zanaka nareo tsy mianatra ambario be de tegna zanaka malagasy zegny baka volaniko hoe anareo ne amboa tapaka oi anareo miala bakary fa hitanefa masitainareo tsy manjary de zegny anareo nde gnakadala zay hoe asiagna hôtel maventy asiagna hôtel 5 étoiles zay tsy misary étoile zay ty sakaligny mahita étoile anareo ministre sasandreo ndray izy Angelo zegny tsendriky teraka taminay to fa nisy hôtel en 5 étoiles maro koa zay vilogno fa tsy niana anareo nde gnano 5 étoiles ny borsatriko ampiova fiaignana anay kely era koa contraire mamotiky fiaignana anay raha ataonareo toy izako maraparagna izy za ke eto dia mitaregny aminao zay ndre mato ministre hoe matsary very asa zay vahoaka zanaka ny ambario be agnatin'ny asa guide touristique managna visa long séjour mareo polonais io ke miasa amitsika eto managna carte de résidence de longue vie mareo polonais reo ke miasa eto apetrako aminareo gouvernement fognotaniagna indrindra anao fa za mabe Christian Tsay fofako moaly Trump Ronald Trump John Trump nivolagna hoe ary za fa nivolagna raha nivolagny Trump ty les ennemis de l'Afrique ce sont des Africains agnatin'izay rajoela sy ny forongony orange sy ny mandarine voangisay sy ny TGV mapara sy ny diamara ary salopara mbola publié koa raha ty taratasy ty Angelo préfet nambario be izy koa kontegna 26 nakalazegna atsika zao midika amin'ny 65 ans nazy tsy important zegny koa 26 juin zegny amin'ny adalagna ataonareo io vahoaka fa tsy miasa loha amizegny fotony tsy nanjary 16 ans nataonareo nareo nitondra
anareo boko mivolagna hoe malotegna nino ny raha nampitokiky riva oaka malagasy telmar zala reto aminay ao Ambaribe ao minôno sady misy lelaka no mikoezy nagnano diabe ny fahaleovantegna zegny rony maleotegna nino diabe ny fahaleovantegna nino tanàna jiaby lafinareo tany jiaby rasarasainareo samby anareo maleotegna nareo mivolagna zegny ary nagnano diabe ny fahaleovantegna tsy hitako nino fahaleovantegna vahoaka misary vahoaka tsy miasa vola tsisy valeur ary karena tsisy diabe ny fahaleovantegna ino nambarako nareo vahoaka aza manangana drapeau fa zay tsy fahaleovantegna velitegna nareo tova mandafoasa ho an'izay mpandafo mindoma mintagna ho an'ny mpamintagna magnanaova business ho an'ny business mihinanakaty ho an'ny mpinakaty nazahoany fitaregnana ane business maloto baka tsy maramara ao mandeha minga Angelo nakatsa sitroko tsy olo araiky tsy olo aroe tsy olo telo tsy olo efatra afa seky antsasa manila n'olo amin'ny vily Ambaribe volana fa prêtre kombakomba président Fokotany ny tsy marakatsaka ndraiky Angelo misy affaire maloto ao aloha boakany mary magnatriky pesosy de temps en temps amin'ny Angelo agny ty azovy président tsy maramara ty président Fokotany mbola tsy akareko agnarananao andrany agnarananao heko mbo tsaroanao hoe quelle date de naissance nao za tsy mitany date de naissance nao fa agnaranao fo io amizay nao matadidy hoe hay zagny ma olobe sa za io mbola maboto zegny raha misy aminay ao ministre ny intérieur vantaniko aminareo ndraiky ministre ny tourisme kabary ty tsy asian'nga Angelo fotony ro manafo reto ka eto defa manolotra fisoragna aminareo tompona ndraikitry ambony mba izaha akaiky de akaiky itira mandalo amine mpagnano guide eto Ambaribe fikambanagna roty za tsy anohiny agnaran'ro fa tsy ty publio amizegny hitanao ministre roe tompona andraikitra amin'ny raty ministre ny intérieur manafonao biorogno ody so aminay io fa hempaka zay 7 ans togno maromaro izy navy eo tsisy raha manjary ndraiky io masony Ambarivato ndraiky ankify io imbalagna vavy io mamotiky zay Ambaribe ny naviandro io sakinao Angelo anao ndikoragna amindreo manafo ty ma toute l'année anao koa nangala ro pour 1 heure 2 heures de temps ny fanakalo hevitra andreo kabary fanilamy fa sakinao hoe tsisy le temps za io tsy important fa lerinanao voapesosy mandeha sakatia mandeha anao siranja io ndraiky important normal fotony tsy volanao magnefa ro io baka donc mazava ho azy matero olo reto tsy alenao tsy sakinao hitsanganana raha mantraiky amin'reto zandry ralana bavy reto guide reto tsy kombakomba raiky amty azovy agnarany teo ambesa zako amingada raiky ty anao noho ny fiavian'reto polonais magnano guide aminay eto mialafa tsy mila zay hetseniky teraka zay may volagna italien zay hetseniky teraka zay may volagna anglais zay hetseniky teraka zay may volagna allemand koa zanaka any Ambaribe vrai zanaka any Ambaribe mitsangana eto fa karaha migakarany ro volagna étranger tsy nandeha université kamaroandro
fa izy zegny ben oui justement zandry ranabavy mbo avy aminao tsy mety Angelo raha zegny matetiky mipodiko aminao zandry lahy anareo volana tsy vakigny tsy tandro vava raiky fa aminay Ambarobe ao tsy vakigny tandro vavanay antsany za tsy te tsy vakigny parce que izy koa mandevoka rantsy amany sagnatria ho anareo zay mihina izy sa io lamba midokany isak'olo amy raha teny fa za tsy te tsy vakigny za tsy te laoko sira sasy laingy ke tsy avy aminao Angelo ny amare fa ela zany agnambaranao zandry lahy lalagna mbola mazava mody andapa ndao anao mody andapa agny ny tany fiavianao fa aza mitovy ny tanànanay nga fotony ro zandry reto tsy magnamianao pesosy tsy jirenao karaha ataony ino ma raha ho avy eo io ya manomboka ombia mazy manomboka amy 14 normalement braderie tokony manomboka 14 le 12 ro fa o rangony moaly azovina amia lalagna ro préfet Angelo zay tsy mila braderie io amy l'école io ray amandreny mpianatra ny école Sainte Marie entre parenthèse olo zatra Saint Joseph fa Sainte Marie tegna agnaran'izo fa mitaregny ro amy zanakandro mikoaka baka mianatra mpampianatra fa mitaregny ady soa io braderie io tsy amy centre ville io antegna anaovanareo izy koa fa tsy ataonareo amy stade ndao ataova mantalia mirantiky ny lalagna Jabala agny ro ndra mangera jangoany amy Jabala agny tsy olo mijery fa tsy amy centre ville mantsy te mantsy amany mohaka tratrandro tsy haiko amy Sainte Marie normal anao tsy mijery zegny Angelo normal anao tsy mijery zegny alia body fotony tsy zanaka anareo mianatra ao eo raha ngoko Belgique fa nivolagna zony moaly compléteko ninazy moaly zegny anao mitiavahoaka Ambarobe Angelo préfet alia body maire hantsy te hantsy amany andeha mpifofognareo zanakanay mianatra normal ohatsy isy zanakana bavinareo baka wala ohatsy isy faralahy amy babanareo ndraiky mamanareo zay tsy malegny braderie fa matoa zo nadozy teo natao tamy stade tagny misy dikany kenareo koa fa tsy mahita place malalaka agny ya mantalia mirantigny agny ataova agny igny ane tany mpanjaka agny matoa zo tsy sakinareo dosy eo fa voapiesosindreo io anareo antsy toaka antsamany apo koa le mampalahelo tiany mampalahelo mitodika aminao za lia boto potiny anao ny be ny tanàna zao io fa elaela boko anao zay tsy voadoaiky fa niany anao donako hoe tahiriko hoe fa anao io mbola mamony baka la réunion andevonareo ma ro mpiasan'ny lavory ro sanangirianareo taponoandreo sagnatriany vava ialako tsigny ambongo 20 faria 20 azovy magnadio io lerany braderie vita mpiasan'ny lavory mangoko te mangoko amany anareo manitsinitsy amy bureau-nareo ay miala zay anao mandeha la plage ay azo toa zegny vahoaka ataovany dehors de la ville agny agny aya mantalia mirantigny agny agny tsisy olo mijery ndeha ro mangery mamany mandoa agny tsy problème fa azo atao amy centre ville paregna aby lalagna jiaby amy préfecture io io malalabe ny babanareo sa lalabe ny mamanareo mba raisina andraikitrinao ministre tompony andraikitra amy raha zegny tsy ekeny vahoaka mitaregny ray aman-dreny mitaregny mpampianatra fa sasy laingy
amin'ny abadoany reto mpitondra zay mbarobe reto tsy hainareo mamano amoniaky tsy hainareo amoniaky amano hainareo dikany amoniaky zegny karaha pilipily poudre meky na fafy igny midika amin'oro mamangotratra sanareo fa tia monireo tsaiky reo mbola reo katita io amin'ny antsamany ndraiky antsika io azafady merci azafady anareo roe Menada tsy haiko anareo na Penada anareo io amin'ny préfecture na mpivagnino anareo ndraiky Desmi koa fa misy complice nareo asa to amin'ny Ambaribe io ndo andesa aminareo ankotsotso randapa agny fa tanànanay io tsara ny Antsamany zegny tsara ny Natsiteza igny raha regninay Ambaribe anao havy ilangy même si tsisy vidiny valeurany isorako labanany izy mba niady vidiny lavany aminay mitandigny valiny ministre du commerce zay za raha koa tsara volanko féliciteko fa raha koa tsy manjary anao riatoko ke zegny anareo roe io koa fa tsy tia tanànanay miala aminay io fa zay empoka ataoviko raha tsy manjary ataonao io Angelo plus des tsako Desmi tsako des monstres tsako azafady zokolade zay tsako Desmi ty masinazy karaha mbaro vato ndraiky ny kify zegny vaky ny taratasy ty anao koa fa tsy tia tandregny vahoaka miala aminay io fa matoa vahoaka avy mikonkono varavaragna anao reso na 2 minutes na 3 minutes na 1 heure na 2 heures fa anao tsy nitirenay orogno na avy aminay eto Ambaribe eto karaha zegny koa no Aliabodo nandeha taminao rô olo reto monsieur le maire Ambaribe tsy niraisinao tsy za tompony andraikitry nio Aliabodo adignanao fa anao ne navy nagnano asa ty masaky fa matra anao amizay Aliabodo agnotaneo anao navy nagnano asa guide ty Aliabodo ny andro manafy ty mitaregny tsy asinareo fotony ahirikinareo tanareo ping pong sasy ty nanjary ballon tennis ny coco golf azo atao zegny zala zanaka Ambaribe volanko za miaro fotony za zanaka Ambaribe zafiny Ambaribe tompiny Ambaribe raha koa marary amin'ny vahoakany Ambaribe marary za tsara amin'ny vahoakany Ambaribe tsara aminaka fa tsy anareo avy baka ny tany tsisy velon-tegnanareo tagny avy mampabe kibonareo ndraiky mampabe hatokonareo aminay io ambanibaninareo zanakanay tsy possible soky be koa mbo velogno miarvo ary maty miaraka amin'ny Palestine karaha nataonareo namoana nabafo intseny kinefa izy ny volanko tetony moaly any fitondragna rajoely ty ne copain copine za tsy tia nognonanao madamo lycée mixte ny Ambaribe Sara Melanda nikaiky anao za tsy haiko nahitanao appel na réunion fa tsy nivalino anao boko tsy nirapely matoa za nikaiky anao madame la procureur proviseur misy dikany fa anao ndraiky koa fa tsy amaly tsy hitandregny semaine prochaine atsika reto ohatra eto Sara Melanda proviseur en lycée tsy marigna aminakazo ak be io officier pibara io devant lycée drain ny faty diana
Cisco mitsangananareo Adosozo ataova devant lakorondreo devant tragnondreo karaha io M3 io Adosoa place publique io nanjary fitondrany baro zay tegna raha ataony zay tegna raha tsy manjary atao afody vava manginy nino ma raha tsy nataony anareo ambarazay nino alafinareo tandrazany ravenareo taniny bodinareo asam-bahoaka olo baka kotsôtsôra Pologne agny avy manjaka amin'ny asany zanakany eto samy nianatra samy baccalauréat samy mahay taratasy fa filière tsy mira keziny aza magnano fandroaka tapoka wiry avako aby ndre baka lavitry fahita nefa mastainareo tsy manjary mba takotakona zay ty ndre bagna mihina sabeta ndre tsy miota fa mba hene hoe ty lasopy ty sabeta aza magnano labozimiretsy mijolajola baka io mbo ravagna fo samy mandinika anareo aminanjy telo raha nivolaniko zegny ka eto anareo tompon'andraikitra ao ambony amy gouvernemanta ao mba asianareo fitodiagna raha ty fa mafy maho azo zay vahoakany ambareo be tsy vitany arabo manjakanjaka aminay eto magnambanimbany zay eto zo koa nidriky polonais za tsy magnamia tsigny hoe za tsy mankaratsy razanan'olo na rason'olo fa izy koa anao mandeha Europe magnontany Europe andeha Europe ndraiky mpitondra camion na mpitondra tôbily en Europe indrindra fa en France koa mpitondra camion polonais reto faran'olo tsy magnaja olo ary tsy magnisy fotin'olo en Europe code de la route zay tsisy dikany amindreo raha io fa sens unique fa interdit tsy azo atao tsy marigny amindreo normal ro avy eo ndraiky fôtiny ro misy ro aifandroanao angelo de acceptenareo raha karaha io azafady farany ampatsaroviko ndraiky anareo amy la mairie monsieur Ali Aboudo fa nivolaniko teto raha io quelques jours nandalo ampodiko ndraiky anareo ma miambigny misy tsaiky rebaka sagnatria ny vava aza misy ndratsy na misy tsaiky aratra ambony la mairie io andrefa io tragno na lafony tasianao amin'ny B52 io lakoro io garage io fa mikomasy mirokatra zo ry mpampianatra ry masera ry mpandalo amy lalagna fa mivola aza lazoky be mba volagna ro amy la mairie fa ndraiky hamono olo lakoro ty fa komasy mirokatra monsieur Ali Aboudo mba siava tompo masy raha zegny zandry la resina ndraikitry zala ataova tous les moyens les possibles et le plus vite tsy siany raha hafandalo koa antanàna de nizy mbola tsaroan'olo jiaby zegny zahava ataova en sécurité riba zegny eo fa grave anareo miambigny misy lion'olo latsaka maratra io anareo vankoropoko fa 2 fois niany zany volagna raha zegny de zegny izy tompoko lasy tompoko vavy isorako anareo jiaby nitandregny nagnaraka na de magnano piratindreo ro ambilaro agnano raha ataondro maty vazaha misolo vazatsika raha hendreo ny etsika amaragnako izy tateraka ho atsika vahoakany ambareo be tantela mambao na fiaignana dia resy tamy fiaignana anany izy ka nandoatsika teto agnabony tany
ny ray aman-dreny Jules. Eto dia misolo tegna ny fikambanam-beny MRFM za amazoky be za dia miara miondriky zay jiaby miara malailo amin'ny fianakaviagna ny tompokolahy ray aman-dreny be nanagna ny azy nanagna ny natao ary nametraka tantara teto Ambariobe tompokolahy Ramose Jules. Nefa tarany maro izy moa dia papany mpagnano baolina kitra malaza teto Ambariobe ary nalaza katra tagny ivelany tagny andafy tagny dia i Arsène Malabara. Tsy mahay Arsène Malabara ko mbola Madagasikara na andafy na indrindra Ambariobe. Nitosany fahafatesana ny babany atsika jiaby mahay lesika leny Malabara malaza na ezantsika izy dia ambesagna ary amin'ny tragno ny fianakaviany ambanin'ny eskaleny Malabara io ny razana. Rapitso araka afatra nambarany ray amin'ny fianakaviagna hoe ny fandivaingana ny ampitranga izy amin'ny tany tokony pitrahany ray aman-dreny Jules papany Malabara. Enganika mba raha tsara amin'ny afaliagna amin'ny aravoagna eky mba hiaratsika jiaby amare afaka mare diminy afaka mare amin'ny zanaka manjavitsika fa tsy ny raha mampalahelo karaha ty. Marigny Zagnahary ny volagna hoe mbola misy ny andro angalako anareo. Atsika olombelogno tsy zatra fa Zagnahary magnano asanazy karaha ataotsika magnano asantsika. Isorako anareo jiaby amin'ny magnaraka koa.